Me a lultuta e Mister Salvador e mereng a sulem er tia el techall el kuk sebeched el mo dmak e kuk mo touch a bebil er a issues el ngar er a medad. Tekoi er a kabelment me a ngii di el issues el bo domdasu er a uriul er a chelecha el show. Me a kot e ng soak el nguu tia el techall e mereng a sulel a rubak el kirel a klengar er kid el mei er chelecha el sils. Dirrek el kmal soak el outkeu er a president me a rechad er a administration er a Tommy Remengesau Junior. Dirrek el sus er kid el mo er a chetengakl el Arthur Ngiraklsong me a rechad er a kort el rokui. Me a le klou el chetengakl a mo er a chetengakl el Hokkons Baules me a Sabino Anastacio el tir a mengeteklel a Olbiil er a Kelulau er kid. Dirrek el kmal ungil tutau el mo er a Bilung me a Ebil Reklai me a tirke el rokui el delad er a rechad er a Belau el rokui. Me a ungil tutau el mo er a rechad er a Belau el orrenges er tia el radio er kau e Sadoi. Di nguu el mer tiang e start a session er kid e dongtii er a Senator Chin el bo le touch a issues e loliuekl a mic el mer kid el rokui. Kmal mesaul a Senator Eightaem, ak mo ikel klemam e sus el mo er a rebek el chad e Sadoi. Ngak a kla next el mo mengedecheduch. Sadoi, ngak a tirka kid el colleagues er ngak el ngar tiang, tirka a medengei a details me a ngerang. E ngak a kmal di mo mesaod a ikel kuk kmal di concern el bla raise a rechad el mei er a PPUC. Di ker a ralm me a ikel dengki. Sadoi, aika el concern a diak el dirk mlo er ngii. Aika long, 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 long time ago. Me sel domes, at least for me, e ng mo diak sel sense of urgency er a PPUC el take care er a customers er tir. Ng mo diak sel dula se customers are king el ngar er a bebil er a kombalii. E sel debo el ngar er ngii a complaint er kid e Salvador. And right there and then, e a resum a re workers a diak el sebechir el smaod, and it goes all the way up el mo er a leadership to take action. Se sel domes er ngii er a PPUC ng mo diak e Sadoi. E diak el soak el melekoi, olek er a Senator Eightaem mo mesaod a ikel kora kmal details, e ng kora bebil er ngii a kora concern er ngak. Me ng diak bo kusaod e te mo uase ng kmal di complain le ngii er ngii, ng di tiang a betok el chad a mla complain aika el mo er a Senator Inabo, me a Senator Senior, dirrek el Senator Ngirchebang, me a dirrek el Senator Eightaem. Kemiu e ng ngar er ngii a ta er a tekoi e Sadoi el loruul er ngii a rechad er a PPUC, el ta er a kmal concern er ngak. Normally tirke el chad a sel report aika el lousbech a dengki me a lechub e ng ralm, e ng kirel 1 month a between. A lsekum ke nguu a reading er a kot el kebesengil a buil, e ng sel end er a buil either ng 30, e tir a kirel lmuut el ekong e lmuut el nguu a reading, e tir a otobedii sel bla mo ousbech er ngii. E sei important a electricity el lsekum sel a okedei el klebesei e ke ousbech er a more than so many kilowatt, e ng diak kubab a bebil el ngar er a medad, ng di kmo ke ousbech er a more than so many kilowatt, e ng ua el increase a obom harau. E important e Sadoi er ngii a betok el chad er a Belau te kmal plan a expense er tir. Me a lebebil er a taem e ng mo di 27th er a ta el buil, e te mla mo mengereomel a ousbech a dengki el lsekum te mo over sei kid el kilowatt hour, e ng ua el over el mo te lmuut mo pay a betok. E sei ta er a concern e Sadoi el te mla raise er ngii a rechad el mo er a PPUC, e dirkak el take action. E kmal beot el tekoi e Sadoi a bo losmechokl er ngii, le te di mo kmo er tirke el meter readers el uase alii a kot el buil, e kom mo nguu a reading, e a okedei el kebesengil a buil, e ke lmuut el mo nguu a reading, e sei kid a provide a accurate. Le lsekum ke mo 1 day over, e te mla mo ousbech er sel additional kilowatt hours, e mo add er a expense er tirka el chad. E a lsekum ng diak mharau er sei kid, te kuk dmuk a rolel aika el dengki er tir. Me ng aike kid a ikel mekekerei e Sadoi el beot a lekedmokl. E ng di dirkak a, as I said, ng mo diak sel sense of urgency el take care er a rechad er a beluu, el customer er tir. E ngak a kmo ng ngar er ngii a ngodech el power company el ngar er a Belau el sebechel provide a power. E te locha betok el chad a mla choitii tia el PPUC er kid e mo er a ngodech el kombalii. El di uai a Surangel and Sons. A lsekum ng ngar er ngii a chad el complain me a kombalii er tir el uasei aika kid a telemall me a ngerang e diak el lebong, e te locha mo er a West, le ngar er ngii a choice er tir. The PPUC is the only power company el ngar er a Belau. I think, I guess it's leadership problem. E ikang a diak el di el dumes a do, e ikang a meketeket a dosaod me lmuut el. Kora, ak kora kmal mo pinpoint er a leadership. Ng di a rechad el ngar er eou a meruul er ngii, ng di lsekum a leadership a diak el support er tir, and something is wrong. Sei kid a di mle soak el mo smodii a sado e, of course, a rua Senator Inabo tirka a expert er a ochur, me sebechir el mo meskid a ochur el rokui, Ngirchebangel, me a Senator Senior, of course, a olek er a Senator Akitaya. Me ke kmal mesaul er tia el, again, kede kaingeseu er a uldasu, e se kede mekerang e bo dosmechokl aika el bebil er a problem. A kumdasu e sel attention to detail, e merekong e sense of urgency, sei kid a desperately need er a PPUC. E kmal mesaul e sado er tia el. Ka bo Senator Ngirchebang. Me a ungil tutau e sado, e me a ungil tutau el mo er a rechad er a Belau el rokui. A di a uchei er a kuk bo kusaod a bebil er a detail e ng soak el meketeklii el uasei tia el PPUC a kombalii er kid. Kombalii er a rokui el chad er a Belau. Ng diak el kombalii er a kmut er a ua techang. Ak dulii tiang le ng important a lak dobes er sei. At the same time, e kid el rokui a reokiak er a PUC. Me ng ngar er ngii a ngerechelel tia el kombalii el mo er a owners er a kombalii, which is a chad er a Belau el rokui. Me a dirrek el mo er a reokiak er tir. A uchul e ng mlo liliakl a PPUC el mo ua el kombalii bo diak el part er a government. Ng sel tekoi el losaod er ngii a Senator Chin el uaseng a lengar er ngii a issue, e ng kirel take action appropriately, el ngar er sel teletelel a private entity. A PNCC a ngar er a ngodech el situation. A PNCC a dirrek el osisiu, ng di at the same time, ng ngar er ngii a choice er a reokiak. They can go to Palau Wi-Fi, they can go to Palau Telecom. Me kede omes er a PNCC, ng kora kmal proactive el market a product er tir, trying to keep their customer service at a level that a kumerang el uasei kid a expect er ngii. Di sei kid el corporate culture me a lechub e ng teletelel a orretel a ureor er a kuk PPUC a locha diak desal mesang. A diak desal mesang me a uchul e ng a frustration er a beluu a mla mo er ngii. E kemam el ngar tiang a omtechei er a rechad er a beluu. Me a lsekum ng ngar er ngii a frustration er a rechad er a beluu, e ngerechelam el kuk me remuul a ikel kuk sebechemam el mesmechokl aika kid el frustration me a lechub e mondai er ngii er a rechad er a beluu. Ng kora di soak el ngar er ngii a bebil er a points el me kirek el mesaod, ng di soak el lmuut el touch er sel lulsaod er ngii a Senator Chin el kirel a billing cycle. Ng kmal klou a ultutelel sel de follow er sel billing cycle. E a chelsel a 30 days, e kede nguu a reading, e a okiak a charge. Le lsekum ke merael el mo 31 days, mo 35 days, e ke nguu a bill er a chad, certain things can happen. Aika kid a kuk bill er a ta er a okiak el kulab. E sel over tia el barom, e mesaod a, sel dengar er a residential. E mesaod a residential electricity rate. E tiang a mle bill er ngii er a chelecha el January. Sel ngar er a 0 to 150 kilowatt hours, e ng 0.19 cents. Di sel over a 151 kilowatt hours to 500, e mo 0.27 cents. It jumps by 30%. Sel rate el pay er ngii a okiak. Me a lsekum ke mechar a 35 days, e ngka el okiak, let's say at the 30th day, e mla er a eungel a 150 kilowatt hours. And then e ke mle bill er ngii another extra 5 days, me ng ngelakl er sel 150 kilowatt hours, e mla harau er a klou. E kuk oba er sel next month, e ng kuk locha di 25 days a mle billing, le tia el, e mo er a, e ng kuk mer, e ng unfair el mo er ngka el okiak, le ng kede ulemechur a buil er ngii el kemanget. Me ng, so that's what happens. That happens with electricity, that happens with water, it happens with wastewater. Le aika el purpose er tia kid el tariff schedule a allow er a chad el ousbech er a kekerei, me ng harau er a kekerei. E sel morael el mo ousbech er a klou, e ke mla harau er a telkib el klou. Ng ua de take care tirke el ngesonges, me a lousbech er ngii a ngesonges, me ng diak de charge er tir a klou. Di sel de allow er a billing cycle el diak el consistent, el ngelakl er a 30 days, me a 35 days, me a 38 days. And these kind of things would happen. Kede melekoi aika el tekoi el ng, a kumerang el uase kemam el ngar tiang a diak el somam el kora di raise a issues el meruul a mondai. Tia kombalii er kid, kid a osiik a ikel rokui el techall el improve er ngii el mo er kid el bek el chad. Sei kid a point el soak el, we're trying to improve services. We're trying to improve fair collection er a ikel kuk lousbech a PUC. Le ng kombalii er kid, ng diak el kombalii er a rekmutu er a ua. Ng soak el ua di ouchais el uase a president er a se er a Tuesday night e mle sign into law a RPPL 10-19. Tia el RPPL 10-19 a ua lluut el delay er sel tariff increase er a PPUC up until May 31 er chelecha el year. E a chelsel a budget bill er a tia el fiscal year 2018, a delay was up until January 31st er sel tariff increase. Why was there a delay on the tariff increase? A issue er a kuk lesa Senate a uaseng, we really don't know what's going on with the costs er a PPUC. Me a lsekum ng diak dodengei, ng diak el fair a de increase a tariff el mo er a users. A uchul a kuk uase we really don't know what's going on with PPUC. E soad e kau ungil medengei, me a rechad er a Belau a ungil medengei, se kemam el teim el senators a mla mo betok el taem el kim raise a issues er a costs er a PUC, not only from the water and wastewater side, aki dirrek el ngar er a power generation side. El mesaod a issues er a tariff structure er tir me a applications er a AFPAFs, el uaseng. And until today, there is no clear answer that has come to a Olbiil er a Kelulau el mo er a rechad er a beluu el uaseng, how did they calculate the rate structure, the charge er a okiak er tir? Even up until recently, Senator Rudimch, el chairman er a Ways and Means, a dirrek el milluches el on behalf er a Senate el mo er a public auditor el uaseng soak a audit er a PPUC. E ng ngar er ngii a babilngel a public auditor el mla mei er a Olbiil er a Kelulau er a January 30 er a 2018 el mesaod er tia el audit. A bo er tia el audit, e a public auditor a dirk meruul a urerel. E ng uase a ngiluu a ongit er a October 16, 2017, e ng dirk collect a data, e ng shift er a reteru el auditors el mo meruul er tia el ureor, e ng di ng ua el short a staff er ngii me ng dirk mengedmokl er a urerel. So, if the Senate doesn't know el uaseng ngera, what's the cost structure of PPUC, me a Olbiil er a Kelulau a diak lodengei, it's only fair a lengar er ngii a delay er a increase er a tariff until tia mo clear el mo er a bek el chad. E ng ngar er ngii a bebil er a issues el kired el mo understand. Sel tariff structure el mengedmokl el kirel a ralm el ngar er a chelsel sel ADB loan el uaseng kired el olengasech a ralm me a sewer a every so many cents per year to meet the loan obligations er kid. Aike el study mirruul er a 2010. 7 years ago, at a time when electricity was probably the highest we were paying at the time. Dirrek el at a time when, le sei kid a price er a oil a kmal mla er bab, me therefore a cheral a dengki a kmal mla er bab. At a time when we know a loss er a water system er a beluu er a Belau was somewhere between 40 and 50% loss. Meaning, aike el ralm el tuobed er a Ngeruleobel el mei er a Oreor me a Irrai, a 40 to 50% er ngii a diak el sebechel el collect a revenue er ngii a PUC. Le ng di er mei, ng betok a chemars. Me ng only appropriate a the whole daikang. Le ng tia kid a project er a ralm el mocha merek. E kid a ungil medengei a se mera el announcement, e te kuk offer a ngera el section, me a ngera el section, le they're activating the new line. And my understanding, sometime er a chelsel a April, and will be fully utilizing the new water line el provide er ngii a resechelid el chad er a Siabal el mer kid. Me ng tiang a kmal klou a ultutelel a di chilil el mo merek el project. Me bo dodengelii sel true cost, sel mera el cheral a ralm. Le lsekum ng te dobech er tia el ralm a mla mo diak el riid, obviously aika el bomb a mla mo diak el sal mesisiich el omomb. Aike el chemical el dolab el treat aika el ralm a mla mo mekesai. Me sel cost, me sel cheral tia el ralm el me tuobed er a medal a suido er a blim, a kirel ngar er ngii a change er ngii. Me ng appropriate, me a lechub e ng kmal klou a ultutelel a lmuut el meruul a tariff study el base er a completion er tia el beches el water system. Le alta tia el rate el bechad el implement er ngii a kmal klou el auanai er sel mera el cheral tia el klalo. E soak el smodii sel main purpose er a PPUC. A PPUC a ngerechelel a generate a dengki me a ralm me treat a sewer, e cover a cost er ngii. And that's it. Ng diak el kirel mesuk a udoud er a bank, ng diak el kirel invest a udoud er a kmo ng kirel. And I'm not saying they're doing that. Ng diak dulu el uase te meruul tia el tekoi. Ng di, a lsekum ng diak el sebeched el understand a cost, e ng diak el sebeched el bill er a rechad el mo cover a ikel cost. Me ng kmal klou a ultutelel a lemeruul sei kid el beches el tariff study. E dirrek el ta er a tariff el dirkak el kudmeklii, e dirrek el kirir el kudmeklii. Ng ngar er ngii a rechad, me a rechelechad, me a lechub e ng siobai el ousbech a ralm, ng di ng diak lousbech a sewer el ngar er a chelsel Oreor. El a sel tariff er chelechang a kldmokl el ua tia teletelel. Ng di sebeched el mirror a ralm. Ng di ng diak el sebeched el mirror a sewer, le aika el meter a telkib el meringel er ngii a mle liuekl, a mtetecherakl a kora meklou el klalo er ngii. A kora di nguu el mo sei kid e meketeklii. Ng diak a meter el uaisei. Me ng important a dodengelii sel cost. Le lsekum a chad a ousbech er a sewer, e kede uase, okay. For example, ng 100 dollar a cheral a fresh ralm. Ng di de treat er ngii ng locha dirrek el 100 dollar, le ng kmal klou, kmal expensive a meringel a cheral a de treat a sewer. Ng di ngka el chad el kuk diak el connect el mo er a sewer. Ng ngar er ngii a, ng kirel a mo ngodech a rate structure el mo er ngii, e ngka a kmal di mla er a fresh ralm, me ng locha kirel telkib el mo er bab a cheral a ralm el mo er ngii, le ng dikea lolai a udoud er ngii a PUC el kirel a waste. Me sei kid el tariff structure a dirrek el dirkak el mekedmokl, me ng a kumerang el uasei ng kmal klou a ultutelel a lebo er ngii a klou el omesuub er a chelsel a PUC el kirel aika kid el cost er tir, le intent er a PPUC once again a kirel operate el cover a cost er tir, not make too much profit, just enough el ua el maintain a facility er tir, e provide a service el mo er a rechad er a beluu. That's it. That's it. E sei a kirel responsive a board of directors er tir el mo er ngii, me a management er tir el mo er ngii el mission, a kumerang. Me ak kora di nguu el mo er sei kid, e kuk nguu a techall el mesa Senator Inabo, me ng kuk mo tmuu sei. Sulang e Sadoi. Ka bo Senator Inabo. Me mesulang e Mister Tellames, el tia el techall el mlo sebecham el lmuut el mei er chelecha el tutau, e kuk mo mesaod a ikel issues er a PPUC, e ng kora kmal mlo kedeb a taem er a last, me ng mlo diak el sebeched el cover a PPUC, e kmal el me betok a issues el kirel a tia el kombalii er kid er a lorurt er a dengki me a ralm me a sewer. Mister Tellames, a kumereng a sulir a rebek el chad el mlo sebechir el obengked er chelecha el tutau. E kmal sel dorael el mo er ker me ker e a rechad a mera el di ngar er ngii a kerrir el kirel a PPUC me a ngera me ng diak el sebechir el olengeseu er a rechad. Me a kumdasu e sei kid el customer service response er a PPUC el diak el di losaod, a te mo el kudmeklii a kirir el rullii me ng te ngosuir a okiak. Sei kid el mo sebechel el ngosuir sel uldesuir a rechad er a Belau el uasei a PUC a kmal mla mo diak el sal kmal responsive el mo er a ikel questions er tir. Me a uchei er a continue e ng di soak el mo cover a lmuut el mo meketeklii sel ulsaod er ngii a Senator Ngirchebangel el kirel a rates er a ralm me a sewer. E le ngike el mlo mesaod er a sel lsekum ke ousbech a ralm. Ng milsaod a lsekum ke ousbech a ralm, e ng di diak mousbech er a sewer. E ng di ng kuk ngar er ngii a dirrek el opposite. Te kuk ngar er ngii a rousbech er a sewer, e ng di diak lousbech er a ralm. Or e te ousbech er a ralm el di sesei, e ng di ng klou el sewer a mo tuobed, le tirka di tir ngar er ngii a tengkir, di tir ngar er ngii a water system er tir. Me ng sei kid el ulsaod er ngii el uasei ng ngar er ngii a meter er a ralm, e ng di diak a meter er a sewer. A rullii me ng ngar er ngii a chad el ousbech er a klou el sewer system el process er a wastewater er ngii. E ng di a meter er ngii er a ralm a di measure a kekerei. Me ng a PUC a ua el undercharge er ngka kid el okiak el kirel sel lusbechelel er a sewer. E kmal kirir el rullii a tariff study el suubii sei kid, e rullii a tariff el mo tabesul el mo er a rebek el chad. Le el lsekum a klou el hotel a di ngii el provide er a lemel, e ng di ng ousbech er a sewer system, e ng di ng diak longkad er a sewer system, e ng kid el rokui el chad er a Belau a mengkad er sel sewer system el kirel ngke kid el okiak. Me ng sei kid a uchul me ng kirel ngar er ngii a tariff study, bo lsebechel el mo tabesul a omesubel sei kid el uasei ng tirke el rokui el ousbech er a system, el bo le contribute el mo er sel cost er a tia el system. Le ng dirrek el mlo touch er sel tariff el uasei er a ralm me a sewer el uasei a Senate a mla orrekedii, e sel rate el dousbech er ngii er chelechang, a sei kid el bla lsuubii a ADB, se er a lekot el omeskid a loan er a ngar er a 2010. Me ng di soak el mo touch a financials er a kirel a uasei ngerang a full cost recovery. Sel di losaod a PUC el uasei ngar er a full cost recovery. E a belkul a full cost recovery a sei kid el dilii a Senator Ngirchebangel. Zero a net income er a PUC. Sel omngai aike el rokui el udoud el me tmuu, minus aike el rokui el udoud el ulusbech el mengetmokl er tia el ralm me a sewer me a dengki, e a balance a zero. Me ng ak di mo ouchais er sel kuk audited financial report er a PPUC er se er a FY 2016, el sei kid a mla tuobed. FY 2017 a dirrek el tuobed a audited financial report. Me sel domes er tia el audited financial report er a FY 2016 er a PPUC, e ng ouchais el uasei from power operations, e a net income a mle 3.4 million. Ng ngera uchul me a PUC a melai a 3.4 million er a buai? Se kirel zero, kirel bottom line a zero er a PPUC. E sel debo er a water and wastewater system, e a net income er tir a mle $970,924. Me sel bo lemodak aikang e kede omes el uasei a PUC er a net income er ngii er a FY 2016 a mle 4.4 million. Me ng sei kid el 4.4 million, se kirel zero. Ng diak el kirel 4.4 million. Le tia kid a difference er a PPUC me a bebil er a kombalii. Kid a medengei el uasei a assets er a PPUC, a kabelment a most er ngii a ngilai el mesang a PPUC. Milsang a power plants, kabelment a mla osiik a betok el ngeso el mo er a PUC, tia kid a water line el dulnget a ngeso er a Siabal el mo rullii. Me ng aike kid el rokui el assets er a PPUC a kired el, ng kired el diak dongkad el kirel, diak el kired el mengkad el kirel, kirel ngar er ngii a bottom line er ngii. At the same time, e tia kid a dirrek el part er ngii. Sei kid el operating cost er a PPUC a uldak er ngii a depreciation expense. Sei kid el depreciation expense a recover er a udoud el mo cover er ngii. Te nguu a udoud er a buai el mo cover er ngii. E sei kid el udoud, e tia kid el depreciation expense, 4.4 million a depreciation expense er a PUC er a ta el rak. A dengki a 2.6 million, e a water and wastewater a 1.8 million, 4.4 million a depreciation expense. Sei kid el expense a diak el cash el expense, a recover er ngii a PUC er a buai. Sei kid el 4.4 million a sebechel omechar a beches el equipment, sebechel major repair a beches el equipment. Me ng a PUC a enough a ududel el ngar er a chelsel me ng kldmokl a rokui el kedmekill a lsekum sei kid el bottom line a zero. Le tia el kombalii a diak el kirel ngar er ngii a net income er ngii. Le lsekum ng ngar er ngii a net income er ngii, e Mister Sadoi, e ng kirel lmuut el mer kid el owners er tia el kombalii. Kirel lmuut el mo er a rechad er a buai. Diak el kirel ngar er a PUC, le ng diak loruul er ngii er a PUC. Le ng diak el kirel ngar er ngii a udoud el ngar er a bank account er a PUC el mui, el diak a ngera el loruul er ngii. Le moktek er a PUC a diak el investment company, ng ngar er ngii a ngodech el loruul. Moktek er ngii er a llach a mengedmokl er a ureor er a sewer, me a dengki, me a ralm. E lak donguu el mo er sel statement of cash flows er sei kid el FY 2016. E sel domes er ngii ng uasei, a udoud er a dengki a mle 10.5 million. Sel dula sei, aike el mle tmuu el udoud, me aike el mlo tuobed el udoud, aike el mlo medechel el ngar er a chelsel a bank er a PPU, a dengki a 10.5 million. Aike el mlo medechel el ngar er a bank account er a water and wastewater a 4.9 million. Sel bo dodak e ng 15.4 million a udoud er a PPUC el ngar er a bank. Me ng, a kumdasu e ng dirrek el sei kid a mlo uchul e sel bill, tia kid el 10-18 el di mlo llach, el uasei a le dorkedii a cheral a ralm me a sewer el lmuut el telkib e de suub aike kid el lulsaod a Senator Ngirchebangel. A mla mo meketeket el taem el diak de suubii a cost structure er a PPUC. E betok a beches el assets er a PPUC el mla mo er ngii, me aike kid el beches el sewer system, a beches el water system, a dirrek el mla mo er ngii. Me ng telkib el diak el uaia el melemalt el omeruul a lsekum a PUC me lemolem el melai a udoud er a bo kketengiil er a rebek el chad er a beluu er a Belau el oltuu er tia el bank account er ngii el diak a ulsbechellel el mo er a PPUC. Le se diak el moktek er a PUC. Me ng medengei el uaseng te kora kmal di blechoel omdasu er sei kid el full cost recovery, e ng di ng kirel a PUC el kerekikl el oltirakl er sel tariff schedule er ngii. E le a ta er a klou el mle issue er kemam er sei kid el compliance with automatic fuel cost recovery. A ngar er ngii aike kid el documents el bla el submit el mei er a Senate el uaseng mekerang a de calculate er tia el chera dengki. Sei kid el chera el cheluch. Me ng kmal ungil aika el locha er a ngar er ngii. Ng di aki mlo ched aika kid el number er bab el mei er eou. E ng diak el ched el mei er sel ngar er eou. Me ng aki oker el kmo el uase ka mo ouchais el uase ngera uchul me ng dimlak el bo lechater er sei. Ng mla mo tela el hearing a lemei me te mesaod, el dirrek el diak el sodii. Ng mla mo tela el babier a ki mo luches el mo oker, me ng dirrek el diak el sodii. Tia kombalii er a buai, ng kirel transparent, e kirel ouchais a ikel bek el rokui. A le blo er ngii a mlo mistake, me bo dungil kaodengei er ngii le tia kloklir a rechad er Belau. A board a diak a ngera el lomart er ngii, me a management a diak a ngera el lomart er ngii. Kid a kired el mo ungil kaodengei le ng udoud el tobed er a bo ketenged a mo er tia el kombalii er kid. E soad a lungil tia el kombalii er kid. Especially ngak a kmal soak a lungil a PPUC. E kmal soak a rechad er a PPUC el ungil oureor. Me ng engdi a buai a dirrek el kired el sobecheklii. A lsekum ng mla mo betok el, a lsekum a buai a mla mo feel el uase ng kmal mla mo chengelakl a ikel lola PUC er tir, me ng mla mo diak el sorir el ousbech er a ralm, mla mo diak el sebechir el ousbech er a sewer. E mla mo siik a chelduchulel e ng mo diak el ousbech a dengki. E kede mla mo melemall er a klengar er a rechad er Belau. A PUC a mla mo melemall er sel standard of living er a rechad er Belau el oba el mo er eou. Me sei kid a kired el kerekikl er ngii. E sei kid a ta er a kot el klou el ngerchelel a PUC el uase ng mekerang e diak el chebulii a chad er Belau. At the same time, e ng kudmeklii a dengki me a ralm me a sewer el ungil service el mo er a beluu er Belau. Le lak el uaisei a PUC, e a beluu er Belau a mo chebuul e mo metacherbesul. E diak a belkul aika el udoud el ngar er a bank el diak a ngera el loruul er ngii, e a rechad er Belau a longebuul. Me ng a mle ta er a ongtemam er sei kid el issue er sei kid el AFPAC, a kmo uasei, a lsekum kom mle excessively, lsekum kom mle overcharge er a rechad, e mluut el nguu el olutii sel dimlak el kiriu el melai er ngii el mo er a rechad er a beluu er Belau. Kede di osiik er a melemalt el teletelel. Le uchul me a ngar er ngii sel tariff study. A tariff study a diak el di dulu el uase 1 plus 1 equals 2. Kmal complex sel loruul er a tariff study. Le te omes er a klungel a kerrekerengel a chad er a beluu er Belau, e omes er a economic development, e omes er tia el rokui el keizai, e omes er sel uase ng mekerang e ungil remurt a business, e omes er sel uase ng mekerang a chad er Belau a diak el bo el chebuul, e merekong e set er a tariff el accommodate a ikel rokui el klengar er a chad er Belau, me a siobai el oureor er a chelsel Belau, me a PUC a diak el bo loltuu er a chimal el mo melasem er sel diak a belkul a lolai er ngii. Le ng kirel di nguu sel kirel el ousbech er ngii. Full cost recovery. Me ng sei kid a kmal concern er kemam, a uchul me aika a kmal mla mo betok el babilngam el ki mo luches el mong. E di oker a ngerang me a ngerang. Me a reokiak a dirrek el kmal, te mera el struggle. Te mera el mla mo diak lodengei el kmo uasei, ng mekerang el they have to change their lifestyle, totally change how they live. Me a mla mo diak el osilek er a mesil, me a mla mo diak el lorael a ralm, and still, e te feel el kmo uasei, they're being overcharged, le te oumera el uasei, o, ngak a diak ulecholb a teblo el doromukang er a ta el sils. Ngak a di ousbech er a tedobech el doromukang. Te mla mo omdasu a ua ikeikid. E sei a diak el kirel ngar er ngii a beluu er Belau a lsekum a PPUC a meruul er a ungil ureor. Me ng sei kid a kired el lolkael el dengar er ngii, e Mister Tellames me a kumdasu a, I've said enough, e kemam a kmal di olengit, a ki olengit el uasei el bo lsebechel a PUC el rullii a mera el ungil ngerchelel el take care er a beluu er Belau. A ngerchelel a PUC take care er a beluu er Belau. Diak el ngerchelel mei kaudoud. Sulang e Mister Tellames er tia el techall. Sulang Inabo, ka bo Senator Senior. Kmal mesaul e Mister Tellames e kmal ungil tutau Belau. Mister Tellames, ak mo omuchel el uasei ng ngar er ngii a ikel bla ledung a Senator Ngirchebang er a chelechang, me se er a ta er a ki mei el uasei a rechad a uasei tirka kid tirke el mera el di omtok a tekoi e di meruul a mondai. Mister Tellames, ng kmal soak a rechad a bo lodengei el uasei, ng dirrek el kmal beot er kemam, aki di mluk. E ki mo ungil chad, e a rechad el sorir kemam, le ng diak ki mo ngerodech, me a diak ki mo mondai. Di Mister Tellames, ngerchelam el mo er a rechad er a beluu. Mo er se kid el cheledaol el kim ngiluu el senator er kemiu el omtechei er a rechad er a beluu. Me a dirrek el sel kuk integrity, sel lomesiul er kid er a bek el sils el kired el meruul a melemalt el tekoi. Me ngak soak el uase, aika el ki moruul a, aki mo oumerang el uase ng melemalt el ureor a ki moruul, mo klungiolir a rechad er a beluu er a Belau. Ng kmal beot er kemam, e kired el bai di lmuk. Ng di kemam a diak el sebecham el di lmuk. Le ki medengei el uase a ngerchelam a mesebechakl er a rechad er a beluu er a Belau. Me ak kora di soak el mo dulii sel, e ng kora di mengedecheduch a Senator Inabo a de kora medengei el uasei, me a le uaisei a PPUC a lak loltirakl er sei kid el llach er a cost recovery. E se ngar er a chelsel sei kid el llach er a PPUC er se er a the merge, sei kid el cost recovery. Me ak mo kot e menguu tia kid el tekoi er a cost recovery el mo mesaod er a disconnection me a reconnection. Ngak a dirrek el kot el mla mo ormii tia el tekoi er a dengki, me ak mla mo, me ak mengedecheduch er tir, me ng mo sebechek el pay er a every payday el mekekokak el kirel tia el bill er ngak. Le ng diak el sebechek el mengiil el one month e mong, le ng diak el sebechek el afford er ngii me te mla disconnect er ngak er a before. Se bong ak di mengeluch er tir. Ng di tia kid a el uase me bo lsebechek el mo kora ngar er a bi-weekly. Tia kid a kulekoi er tir e te ultureklii a tariff schedule me er ngak a kirel sei kid el disconnection, reconnection fees. Me ng a lsekum a deremurt er a cost recovery, e ngera me ng ngar er ngii a kakerous el charges er a first disconnection, second disconnection, me a third disconnection. Ak milengedecheduch er tir el uasei, ng chelebuul a uchul e ng kom dmuk a dengki er kemam. Tia diak el kora oterullel a marijuana me ng dekot el metik er kau e lolterau a marijuana e tia kid el first offense e ke pay er a 100, e a number 2 el ki betik er kau e ng 200, e a number 3 e ke mo kelebus. No, ng diak el kired el penalize er a rechad el diak el sebechir el harau a dengki er tir. E a kot el klou a belkul a lsekum e ng di osisiu el ureor. A lsekum e ng basically, ke nguu a sengel A el nguu el connect er a sengel B. Whether e ng first time, second time, third time, e di osisiu el ureor, e ngera me ng merael el mo er bab a cheral tiang. Le first disconnection er a residential a $25. E a bo el second el disconnection, e ng tiang sel disconnect e ke bo request a reconnection, e. Sel obong reconnect a first el disconnection e ng 25. E a second time el obong 50. E a third time el obong e ng 50. Oh, 75, yeah. E mla mo 75. E a omngar er a commercial, me ng dirrek el di merael el mo er bab sei kid el 50 first time, e a 100, el a 150. So, my point is, a lsekum a deremurt er a cost recovery, e ngera me ng change a cheral tia el reconnection. Me ng sel additional $25 er sel between er a first and second el sel bo el reconnect er kau er a blim, me ng mo er. Ng aika kid aika el mlo er a basket, el mlo er a hospital. Me ng diak el kired el meruul a basket a lsekum ng ngar er a rechad er a Belau a kmal chuarm, el kired, e kid el kired el murt er a cost recovery. Dirrek el soak el kmo el uasei, aika diak el tekoi el mo er a employees er aika kid el PPUC. Kid a mesaod a policy issues me a tariff, okay? Aike diak el ngar, ak melekoi el ng mo mekngit a rengrir tirke el oureor er a PPUC, ngak a blechoel el omais el mo harau a dengki er ngak me ak di soak el uasei, kid a, aikang a tekoi el kirel aike kid el policy issues me a tariff, aika kid el document me a calculation. It's not about individual performance er tirke el employees el ngar er eou er a management level. Aika tekoi el mo er a ngar er a board, tirke kid el oungerachel aika kid el tekoi er a policy issues. Tirke el mle me aki mle kongei er tir el mo member er a board me ng kirir el answer el mer kemam el ng, a kemam a kilengei er tir. Number two, kmal soak el uasei ak kmal soal sei kid el klou el berraod er a cheral a dengki me a sewer me a wastewater. Me ngak a mlo er aika kid el PPUC el uasei ng sebechir el meskak a billing cycle er a Ngerbeched. Le te mle disconnect er ngak le ng dimlak kulechesuar me a kumes er a billing e ng uasei December 20. Me ak assume el uasei January 20 a next el billing. Me ak uasei, okay, a lsekum ng sebechek el between December 20 me a January 20, e ak pay er sei kid el amount, e ng dai job. A lechub e te disconnect er ngak. Me a kuk kora me sei a kemiu ngar, ak ngar er a blai tir a mlo, sei kid me disconnect me, e ngerang. E ng dimlak a, e ng meoud a payment er kemam. E kemiu ng diak bo bill er ngak er a January 20. Ng diak, ng kirem el mo er a obis. Anyway, te mle charge er ngak a reconnection. Ia, me ak le mlo me te, even though ng dimlak el disconnect, ng di ak di mlo pay. You know, le kong armarik er a mesil er tir. Me a kuk kora me a lmong e me a lolengit er tir el uasei, ng diak me beskak a billing cycle er a Ngerbeched. Me bo kmeduch el adjust er ngak, el medengei el kmo ng kuk oingerang sel next el bill er ngak me bo lsebechek el medengelii sei kid el uasei me ng kirek el make a payment er sel billing er ngak bai oingerang er a uchei er a kuk el tobed a beches. Ngak a mlo er sei kid el level e ngar sel level er chelechang e Mister Telams, e msuk 50 el telael. E chad er a llach me ng dirrek el kuk ngar er ngii a bebil er a techall el sebechek el earn a udoud. Imagine. Imagine er tirke el betok el chad er Belau el mesuk a less than 50,000. Ua ngera el chelebuul a chelebangel er ngii. Me a kuk kora mo me ak uasei ka mo beskak a billing cycle. Me chelechang ak mo sodii tia el billing cycle el ng mo touch er sel lulekoi er ngii a Senator Ngirchebangel. Me ak bong, e a billing cycle er ngak a mle December 20, e a bo el January, e ng mlo January 17, e a February, e ng February 14, ngiluu er a elii. Kede omes aikei. Aikei a diak el cherrengelii a chimo el buil. E a bebil a mo betok a bebil a kesai. El ng bai February 14 el mo March 14, sei kid a kmal 1 month. E kuk mo April 11. E May 9. Ng uaisei kid el ua el kora up and down, e. Ng diak el bleketakl sei kid el cherrungel el cycle. For example, sel kuk September 22, 18 a billing er a September, e a bo el October, e ng kuk mo October 24. Me se betok er a 30 days. Me ng ngar er ngii a ua ikei kid el domes el because e ng ua el irregular a billing cycle, e ng mo soiseb sei kid el lulekoi er ngii a Senator Ngirchebangel el uasei, ng ua el end up el klou a charge er kau e te mo er sel ngar er a bab el charge amount. Sel bo domes a ikel rate, e te ua el bo er sel next el ngar er a bab el rate. Me ng mera el ak di mo ultuil er a ikel bla ledu Senator Inabo, el se ng mera el kired el mo omes er tiang. El ak mo er sel kuk third and final point er ngak. Sel kemam a kekeder a ki mo luches since August er a last year. Se el uasei ng mla mo over, or about 6 el buil el ki mo ongedecheduch el mo er a PPUC. Ak di mo bleketakl el ouchais el uasei, sel a ki mla meluches el mo el senator se diak a response el mer kemam, me a diak a ki mla ngii a meeting diak a sebechel. Me aki oumerang el uasei ng kired el okiu a committee. Me ak kmal otengii a chairman a Senator Skebong el mle take on el okiu a committee, sei kid el investigation er aika kid el complaints er a rechad er a beluu. Me ng aki blechoel meluches e di diak e kim kora ngmai a henzi el mla er a ki miluches el mo er a chairman er a board, Mister Masang, e dirrek el miluches el mo er a CEO, Mister Isechal, e mlo diak el sebechel me ng bai mlo okiu a committee me ng kmal mesaul a Senator Skebong. Sel report el ulenguiu er ngii a Senator Inabo el kirel aika kid el audit er a fiscal year 2016. Ng ngar er ngii tia kid el tekoi el ngar er a chelsel. Ak oiuii el tekoi er a Merikel e kora mo melasem el oiuii. Ng uasei a PPUC has transactions with Palau Telecoms, a company owned by a board member, for communications services amounting to $54,521,250 for the years ended September 30, 2016 and 2015, respectively. PPUC also has transactions with KJI and Associates, a company owned by PPUC senior manager, for equipment rental amounting to $138,410 and $82,945 for the years ended September 30, 2016 and 2015, respectively. Me a le uaisei, sel audit report a mlo meketeklii el uasei, aika kid el biltik er a PPUC. Te mlo metik el uasei ng ngar er ngii a transactions er a PPUC, ng ua el ngar er ngii a kora business transactions el ureor, me a lobengkel a Palau Telecom, sel ngii a kombalii er a ta er a board member el kirel a communication service, me a PPUC a mle harau er se er a 2016 a 54,500 el mo er a Telecoms, Palau Telecoms, e okor e kuk mle pay a 21,250 er se er a year 2015 mo er a Palau Telecoms. A PPUC a dirrek el mla er ngii a kora contract or business transaction er ngii el obengkel a KJI and Associates. Tia kombalii el owner er ngii a ta er a kora senior manager, ngar er a management level, tirke el ngar er a bab el chad el mle rent a equipment, e Mister Tellames. Se er a 2016 e ng mle $138,410 a mle pay el mo er a KJI and Associates. E a kuk lebo el 2015 e ng mle pay a $82,945 el mo er tia kid el osisiu el kombalii el KJI and Associates. Me a kot e aki ouchais el uase kemam a milluches el ki milsa tiang, se er a September 14, 2017, aki milluches el mo er a public auditor el uasei tiang a kora teletelel a conflict of interest. E mla me tuobed er tia el audit report, kele el sebechem el mo omes er ngii el kora investigate er ngii. Sei kid a kora dirk medechel er chelechang e a auditor a dirk mo meruul a urerel. Me aki dilu el uase, aika kid a ikel ungil obo momes, a kot. Mla er ngii a conflict of interest el ngiluu a PPUC at a disadvantage. A belkul sei, Mister Tellames a sei, ng tiang mlo sebechir el mo er a bid me ng betok el rental company a mlei me a de mlo ngiltii sel kot el ngar er eou. Ng mle sebechel a bebil er a kombalii er a telecommunications, you know, like, communications, me a rental equipment company el mle osiseb a dultebedii a invitation el mo er tir el uase kom submit a bids, me bo dodengei el kmo el uasei ng tirka kid a kot el ngar er eou el sebeched el lousbech er tir. Me ng domes er a dirrek el ker a procurement, e omes er a code of ethics violation. Sei kid er chelechang a kuk bo ktouch er ngii, sei kora mo er tia kid el conflict of interest el self-dealing a ngklel. A self-dealing, Mister Tellames, sel lsekum ng because of your position in a company, e okor e ng sebechem el remuul a advantage er kau a mesa aika kid el ua el require, need for services, e di kau el meruul el oba kombalii er kau el personal company er kau. Okay. So, ng sei kid sel dolekoi er ngii el kmo self-dealing, and because of your position, you are gain personally, financially benefit, because er sei kid el position er kau as a board director, a lechub e ke senior manager er a kombalii. E kid tia el mla mengedecheduch el kmo tia el kombalii a kloklel Belau, kid a ua ia the owners. Me tirke el ngar er aika kid el deruchall el either ke kmal senior corporate officer, me a lechub e ke board member. E ngar er ngii sel ua ia el fiduciary duty er kau. Ng kirem el omdasu er tirka el chad er a beluu el mo olengeseu er tir, tirka el okiak er a PPUC. Kid el ouklalo er tia el PPUC. A interest er kid a kirel paramount. Kirel sei kid a kot el ngera mo ungil mo er a rechad er a beluu. Ng diak el uasei ngera mo ungil er ngak el uduch. let's say ak mlo chad er a llach, tia kid el, ka kid el kombalii er a PPUC e dirrek el mo ngar er ngii aike kid el ethical obligations er ngak el come into play if I'm in a position el mo le, anyway, I'm going to, just to be clear, el uasei, ng mekngit. Ng diak el sebeched el meruul er ngii, ng mekngit er a llach. E tia kid a uchul me ng mekngit er a llach. Ng ngar er ngii a ngar er a llach el misconduct in public office. A misconduct in public office a uasei, ng diak el sebechem el ousbech er se kid el position er kau el ngar er a chelsel a government for personal gain. E sei kid el misconduct in public office a refer el mo er sel section er a ethics e define er a public office el include er a board members me a ka del medengei el de mo file aike el betok el babier, a redirectors me a, it's a very broad language. Me ng tirkang a soiseb er a edengel sei kid. Se tirka kid, e tirka el senior manager, me aika kid el tirka el board members. Me ak kora di nguu el mo er sel e ng kmal di soak el omeketakl er ngii el uasei, it's unlawful. Ng mekngit el diak el sebechem el meruul aika kid el self-dealing. Me ng aki dirrek el olengit er a SP, el uasei kelel sebechel el omes er tiang. E Mister Tellames, I'm very disappointed to say el uasei, ngka el SP a bai mechesang el meruul a diak el urerel. Ng bai mechesang el oldekedek a drugs, e el mera el against the law. Engdi sei a kuk ngerechelel a obis er a Attorney General. Sel dosaod a white collar crimes, aika kid el financial crimes, aika kid el meringel a does, ng kired el kora mong e mo ungil el omiich er ngii e investigate, omes a babier. Aika kid a review a audit report. A kumdasu aika kid a kirel a special prosecutor el meruul. Me kemam a mla olengit a, we've done our best, e Belau, to try and bring this up. Me ng di soak el ouchais aike el effort el ki bla meruul, e kmal dmeu a renguk el klin ak milsang a statement er a president er a Senate el mla er a newspaper recently. Ng kmal mesaul a president er a Senate el ng tekingel, ng mle tekoi er a ngebard sel mla er a newspaper, ng di sel knguu er ngii a uasei ng diak bo lemedechel a PPUC. A di melemolem er tia el osiik er a ungil mo er a rechad er a beluu, e bo lsebeched el mesa aika el complaints er a rechad er a beluu. Me ak kora kmal ngar er ngii a confidence er ngak el uasei we're moving forward a Senate el melemolem er a investigation. Me ak kora di nguu el mo er seikid, ak dirrek el kmal mla kmo betok, ak di lmuut el end by saying, el mo er a rechad er a beluu el rokui el uasei, ng ua ikei, ng beot a dungil chad. Kmal beot a dungil chad. E ng di sel ngerachel el ki mo obang el senators, me a klaumerang er kemam er a sel melemalt e ungil el mo er a rechad er a beluu, me a ungil melemalt el omeruul with public funds. Aika ududel a buai, me ng kired el sel dongoit a ududel a buai, e a dungil el omes el uasei ng ungil a chitel, e dirrek el sel lengelir a rechad er a beluu el kmal mla mo kurusii, aki mo olechosuar. Personally, Senator Chin a melechosuar, ngak a kmal mla melechosuar. Senator Akita a kmal di mle uchelel e ng mesaod el uasei te mla mo ousbech aika kid el butane, mla mo diak lousbech a oven el aika kid el electric stove. Me ng dirrek el di rokui el mla mo er a butane el ng dikea el mo er a dengki. A kmal mesaul e Mister Tellames a techall el mo sebechek el kuk mlo kmu aika kid el sesei. Sulang Senator, Senior, ka bo Senator Akitaya. Mesaul e Mister Tellames. Di de dolemolem er tia el discussion e ak di touch a bebil er a issues er a kora kmal meklou el issue er a renguk. Tia kid el tutau a Senator Chin a meskak a ta er a bill er a kuk project el loruul er ngii er a Irrai. Dirrek el mlo mechas a renguk e Mister Tellames a PUC ble el charge er tir a $24,000 el cheral a extension er a single phase line el mo er tia el development. Ng di tir el dengki basira a cheral a mle 24,000. While dulu a se ng $8,000 a cheral a installation er a chimo el dengki, chimo er a ikel dengki basira me a ikel rokui el seng el required. A kumes er sei ng kora kmal obting er a renguk me ng kired el lmuut el mo omes er sel bill. Ng di mlo diak a cheldechuler er ngii, mle kirir el harau er sel charge er a PUC, if not, e ng dimlak el sebechir el start el oureor. Tirka kid el dirk ngar er a construction e Mister Tellames, e chelecha el buil e te oba bill er tir er a ralm. Dirkak el tia el hotel, tia el, aika el mekekerei el blai, kldei el blai. Dirk ngar er a construction phase. A bla el bill er tir a 280,000 gallons er a chelsel a ta el buil, 28 days. Tia el bill a kmo uaisei. 28 days. Tirka a usbechel er a ralm me tia el ureor a dirk te di omlaks. Ng diak lomeob a sment. Se me ng 28 days e tia bla el kelii a 280,000 gallons. Tiang a ta er a ikel meklou el example el mla mer medak, me a uchul me a kuchais er ngii. Something has to be done. El kirel el all time. A issues, aika el issues a mla me dum er a last year el me chelechang. Ng diak el sebechel a Belau el lmuut el melemolem el chuarm er tia kid a lsekum ng mistake, me a lechub ng biruk el omeruul, e ng kirel stop er a di el all time. Ng mla mo diak el kirel Belau el lmuut el mengiil. Sei kid a message er ngak. Aika el bla ledu chetengakl el senior el kirel a management er a ududel a udoud buai er a chelsel a PUC a kmal alarming. Kede di remind ourselves kmo kid a public servants. Kede servant. Kid a civil a buai. Di sei kid a soak el nguu el dochelir sel cheldecheduch. Mo er a ikel meklou el ureor. Sel kid a chelebangel a $28 million loan el di ngiluu er a ADB el meruul er a sewer. Se bla approve er ngii er a 2013 el me chelechang. Chelechang 2017. 2018. Kede mechar a belngel a 2018. Me a eim el rak el doba tia el udoud a ureor a dirkak bo lemerek. Mlo bleketakl er a last el hearing er kemam el obengkel a PUC el kmo ng ngar er ngii a ta er a rechelel tia el ureor, el ureor er a baeb. A mle bid sel tmuu a ngar er a $5 million. E a award er a contract a mle 10 million. Mle double a cheral tia el sewer line. Ng diak kisang a, ng kmal diak kisang a reasoning er tiang, me ak mle ulengit er a chairman er a JCA, el chetengakl el Mariur. Bo mesa tiang. Tia diak el sebechel el melemalt. Tia el ureor er a PUC a ngar er a tia el delay er ngii a mla kot el ketii a development er a beluu er a Belau. Sel economic impact er ngii el mei er a beluu er a Belau a kmal klou. Why? Le EQPB a mla stop a meklou el construction, especially omekedechor. Ng diak el sebechemiu el omekedechor until e bo lungil tia el sewer system, le kede mla chengelakl er sel capacity er a tia el existing sewer system er kid. Ng dikea el kirel Belau el lmuut el mengiil er a PUC. After me a eim el rak el doba tia el project, e ak remind er kid e Mister Tellames. A loan a mo kired el start el harau er ngii er chelecha el ongeua el buil. April e ng mo kired a Belau el start el harau er tia el loan. Me a question a kmo se, me kede mekerang? A rechad el, a government me a remerreder er tia el beluu er a Belau, kede mekerang er tia el situation? Me ak nguu tia el techall e melemolem el olengit er a chairman el Skebong, me a chair, a Senator Mariur, ngii a oungerachel er a JJA er a Senate, me a rengelel a government el kmo bo mesa tiang el mereched el mengetmokl. Ng diak el, a Belau deserves better. Er tia el kombalii er ngii el kirel provide a ungil service, a ungil service, e melemalt el service el mo er a rechad er a Belau. Tingul mo er sei kid e Mister Tellames, lmuut el mo ta er a, sulang. Sulang, Senator Akitaya. Ng kora di mo teleu a ngered sel mo ouchais aika el tekoi. Tia de medakt er ngii el tekoi, tia diak el kora ng uaisei. Le aika a bebil er a uchul a ledu me kede chebuul a rechad er a Belau. Le ng diak el di el tiang, kede orrenges a bebil er a tekoi el ngar er ngii. Ng di Senator Senior a kora chad er a llach. E ngak a mla mengedecheduch er a special prosecutor. E ng melekoi er ngak el kmo, le ng mle mention a white collar crime. E ng ngar er ngii a ta er a chad er a llach el milekoi er ngak el kmo, ngka el special prosecutor a bla bo frustrated er ngii le ng diak loureor a white collar crime. Me ngak a mlo mengedecheduch er ngii. E ng kmo er ngak el kmo se tia kid a kmal bleketakl el ngar er a llach. Le ngak a kirek el oureor el kirir a corrupt el chad el ngar er a government. E a white collar crime, tirke el chad el ngar er a outside, e ua loruul a corrupt el omeruul el me soiseb. Me ng kmo ua se a ldu me ngka kid el beches el lawyer er ngak el team a ngar tiang, a kirel dirrek el expert er sei. Le ng kmo ua se ng sebechek el otuteklii a corrupt el official me kede remove er ngii er a deruchellel el ngar er a government. Ng di tirka el ngar er a outside a kuk siik a beches. Me ng kirel dmak el teblong. Ng di ng dirkak a ngera el dubech el mei er chelechang. Ng mention er a chimo er a case el tirka el elementary school, tir a mla udoud er a airport. Ng di ng kora dirkak a kues a urerel el kirel aika. Ng kebel oltobed a report er ngii el kora Olbiil. Me ng diak dodengei el kmo ng tang mo ngar er ngii a chad el oid aika el tekoi el mo er ngii, me ng sebechel el mo medengei el kmo a rechad a mla mo omes aika kid el issue. Mo diak dodengei el kmo se kede kmo mo ngera er aika el, le ng di ngar er ngii a rechad el kuk oungerachel, le ng ungil a llechud el kirel aika kid el corrupt el corruption. Ng di tia kid a chimo er a issue. Ngar er ngii a rechad er a beluu el sorir el a kuk er kemiu el kirel a blechoel tuobed a tekingir a rechad er a PPUC el kmo se a rechad el ngar er a Oreor a subsidize er a rechad el ngar er a Babeldaob, me a Ngcheangel, me a Ngeaur, me aike el outer village. Me ng kid el ngar er a Oreor el harau a dengki me a ralm me a sewer a ua de support aike el project. E a sel metemall a dengki er a ua Babeldaob e ng ngar er ngii a portion er a Oreor el mad. Me te oker el kmo se aika ng diak el sebechir el mo remuul el mo ileakl. Me bo dodengelii a kmal cost er a ua Ngcheangel, me a Babeldaob, me a Beliliou me a Ngeaur, me lak el kid el ngar er a Oreor a pay er tia el cost. E bo lsebeched el mo bleketakl el mo medengei el kmo se aikei ng kmal tela cost er ngii, me a government el subsidize a lsekum ng mo necessary. Ngera tia ng ta er a, tia kom mla ta el kora omdasu er ngii me a lechub e ng mekera bo de address a ua tia el issue le ta el, a ta tia kid a ta er a uchul me aikang a lolab el omelechel er a bill er kid e diak dodengei. Ng di ng diak ksbedid el kmo ng kmal tela. Mesulang er a question e Mister Tellames, e tia el mera el blechoel oker er ngii a rechad. Ng di a PUC a mera el medengei a cost er a ikel operations er a rua, aika el outlying states, me aika el separate el water systems el dirk blo dechedech el mo er a PPUC. Me ng a kabelment a olengeseu er a PPUC el kirel a, ng mla mo diak lolengeseu er ngii er a dengki. Ng di ng olengeseu er ngii er a ralm. Me tia el financial report er ngii er a 2016, e ng ulengeseu er a 1.3 million. El budget er a FY 2018, a ngar er ngii a 1.6 million el kirel olengeseu er a PPUC, especially aike el ureor er aika el water systems er aika el outlying states. Me ng a PUC se er a lemei er a last el hearing, e ng uleba report er ngii el kirel aike el water systems er a Babeldaob. E aike a kirel a kabelment el remuul el mo ungil, e kirel mo produce er a ralm el sebeched el lousbech er ngii e melim er ngii. Er a uchei er a PPUC bo lsebechel el mo charge er sel mera el osisiu el cheral a ralm el mo er aike kid el outlying states system. Ng di a uchul me a cheral a dengki me a ralm a osisiu el mo er a rebek el chad. A density er a population el ngar er a kuk certain area a rullii a cost er seikid el area el mo kekerei. Ua Oreor el betok a rechad el kiei er ngii. Me ng betok a rechad el melai er tia el ralm me a dengki er ngii. Me a domiil er a cost er seikid e ng kekerei el mo er a rebek el chad. Ng di kuk omuchel el mo er a ua a Beliliou me a Ngeaur me a lemekesai a rechad er ngii. E ng totally e sel system a diak el sebechel el mo tekau er tirke el chad. Me ng kirel a kabelment el continue el ua el subsidize er sel system. Ng di kabelment a dirrek el meruul a betok el project er a ikei el meruul el mo sebechir el di tir el oureor el ua solar systems el install er ngii er a Beliliou me a Ngeaur me a Ngcheangel a ngar er ngii a system el kede rirengesii a director er a Public Works el dilu el uasei ng ngar er ngii a system el mo er a Ngcheangel a rullii el mo di ngii el ousbech a renewable energy. So, yes, kede omes a ikeikid, e a kabelment a osiik a cheldechulel a ikel systems a mo sebechel el affordable el mo er tirke el mekesai el chad el ngar sei. But in the meantime, e sel dengar rokui el locha er a chimo el part e debii el mo er a rebek el chad, e ng kirel sebechel affordable. Me a dirrek el seikid el cheral a cheluch el kmal mle er eou a kirel ngar er eou a cheral a dengki, me a ralm me a sewer, me ng dirrek el kirel ngar er eou a cheral. Le most er a ralm me a sewer a ultuil er a bomb. E a bebil er a kid el operating cost er a water and sewer, klou er ngii, 70% er ngii a cheral a bomb. Cheral a dengki el omomb a bomb. Lorael a bomb. Me ng tilechakid el mondai a diak el sebeched el merous er ngii el mo er a kmal mekesai el chad. Ng di kabelment a continue el subsidize a PUC, e osiik a ikakid el project el remuul a ikal systems el mo stand alone e mo ngar er eou a cheral me ng mo affordable el mo er a rebek el chad. Kumdasu e seikid a kirel national policy el kid a ousbech er ngii. Sulang Senator Inabo. Ka bo Senator. Kmal mesaul e Mister Tellames a di bo address er sel kora uleker er ngii me a ikel comment el kirel a white collar crimes. First, let me clarify el uasei, ng sebechel a SP el oureor er a tekoi er a drugs, ulekum ng ngar er ngii a police officers el involve er a kora oterullel a drugs a lechub e te merechorech a ice from the evidence room e olterau. A ua ikeikid a le tirkang a government employees me ng conflict er a Attorney General a loltutakl er a rechad el ngar er a executive branch. Seikid e ng declare a conflict a AG, e kora ngii a sebechel a SP el mo take care er ngii. Me ak di soak a clarify el uasei yes, a drug cases a ngar er ngii a ikel time el bo le involve er ngii a SP. Ng di tia el white collar crimes, kora mlo, kora mesaod a lekong definition er ngii el chad el ngar outside er a government, maybe tia el dirrek el ta er a telengtengil, ng di kmal klou el urerel a white collar crimes. Aikeikid el dolker el kmo el uasei non-violent, financially motivated el non-violent crimes. Ng diak el bo lemerse er a chad el ng diak a merusur, me a lechub e ke rotengei, me a lechub e ke mosii. Ng diak el ikeikid, ng ikel non-violent. E kirel committed by business and government professionals. Me ng aikaikid a ikel kmal, tia el dosaod er ngii el tekoi er a PPUC a kmal ruebet er a chelsel sei. Le ng involve er a government officials, le ng tia el PPUC, as you know, is a, ua el kloklel a government, ng ikeikid el dolker el kmo ng state owned enterprise. E ng ngar er ngii a rechad el ngar er a senior management level me a re board members el meruul a what we see as self-dealing. Okay, kemam a di kim come up with this on our own. Ngar er a chelsel a audit report a ldu me aki oumerang e mla olengit er a public auditor me a special prosecutor el mo take a look into these kind of crimes. E ngka el SP a kmal special prosecutor, aki kora kemam el team a mo introduce er a legislation el kora telkib el narrow er seikid el jurisdiction er ngii, le ng there's a reason why he's called an SP. Special. ngar er ngii a ikel kuk di lomes el, e diak lorutech a bebil er a types of crimes, violent crimes, e kmal di focus er a ikakid el non-violent financial crimes committed by government professionals and businesses. E sel bo losaod er a outside business, e ng ua tia kid a lsekum ng ngar er ngii a outside business el melai a, you know, kickbacks. Tia kid a example. Hale kmo a ta er a, let's say a Jerome Senior a ngar er ngii a ika kid el kekerei el construction company er ngii. E okor a Jerome Senior a kora ngar er a senior level at PPUC. E okor e ng sebechel el melai a ika kid el kora, we give contracts el mo er a Jerome Senior. Aike el under a certain amount me ng diak de bo er a bid. Let's say it's a small amount, like 5,000. E okor e ngke kid el ngar er a senior management level, komeng. Senior management level a nguu a project el nguu el msa Jerome Senior el construction company. And in exchange for that, a Jerome el construction company a sebechel el kora otoiotii a kmo ngerang er a blil ngka kid el senior management level er a PPUC. Okay? Me ng ngar er ngii a ua ikei kid or what we call some kind of advantage that you derive because of your position. Me ng toiotii a kmo ngerang er a blil ngka el senior management level er a PPUC, e ngii a diak el pay. Diak el pay er a Jerome el construction company, le in exchange for providing er sei kid el service el meleot el di free er a blil a senior management level er a PPUC, e okor a Jerome gets to get all those contracts. Okay, ikel small contracts. And I think this is also a de mla mesa er a state level. You know, Mister Tellames, because aki blechoel kora di mengerodech, te kmal betok a remekedong er kemam. Ua se ka bo mcheck er tia kid, ka mcheck er tia kid. Me kid a soad a SP el sebechel el go after aika kid el type of crimes. Aika kid el, they use the word kickbacks, e maybe a Senator Inabo a sebechel lmuut el mo expand er ngii le diak sal, a lsekum ng dimlak bo lungil explanation er ngak. Ng di sei kid sel uasei, you get something from PPUC and in exchange, e ng for free, ke meruul er a kmo ngerang ngklel el mo er ngke kid el chad el ngiluu a contract el nguu el meskau el ngar er a chelsel a PPUC. So, I'm not saying that's happening, I'm just using that as an example. Me ng aika, a ldu me ng kirel a, me a mesaul a Senator, aki ta el mla olengit er a floor leader, a chairman er a JGA, Senator Mariur, me bo lsebechel el okerir ngka el SP el me oversight er ngii. E do, kede kuk se ngera me ng diak moruul aika kid el financial crimes that we hear so much about, e ki bla bring to your attention. Mesulang, komeng me a trip el omanget. Mesulang Senator Senior, ka di ka question el ka bo Senator Ngerbang. A di ki a kung e Sadoi me a beluu er a Belau, ngak a kora mo tutk el di mo mengesimer a bek el taem, a kora ngar er a line up. Ng soak el kora di mo tmuu a bebil er a tekoi el kora di meklatk, kora uleklatk er tia el omengesimer er kid. First place, ng soak el kuk tia el techall el oureng a sulir tirke el rokui el meringel el chad el oureor, el chad er a ureor er a PUC, el meringel el oureor er a bek el sils. E Sadoi, e kid a diak de sal medengelterir, kede mesterir a bkul a rael a rebebil er tir. Ng soak el mo meketeklii a klungel a PUC, me sel kuk ngerachel el obang. E kid a ngar tia el mesaod a management issues, kede mesaod er a maybe board policy direction issues. Ng diak el kired el obes er tirke el kuk kesib e meringel a bdelir a bek el sils el oureor el provide a services el kid a enjoy. Ko se kede enjoy. Actually, tia Sadoi el ng, it's been a while since e mad a dengki. Of course, in recently, mla er ngii a telkib el sesei el eolt. Me ak mlo mebekall e mlad a dengki er a blik. Me a kumdasu el uase oumesingd er a rechad er a Irrai, me a mla er a Ngermid, me a Ngesaol a mle involve er tia el power outage. E ak kmal mlo proud. Ak kengelakl er a intersection er a Ngesaol, and it was about, I don't know, 10 PM. Uchul, sesei a eolt. E a linemen er kid er a PUC were there. Lolab a spotlight el di dekimes. el meringel el oureor el melasem el reconnect a dengki me ng sebeched el enjoy er a sel service el provide er ngii a PUC. Ng dirrek el diak dobes er tirke el ngar er a dengki bung el chelecha el mo mekngit a dingerir, di kuris e ua er a bek el taem. E mera el tekoi a sadoi. Aika mera el tekoi el dolekoi. E most especially ng diak dobes er tirke el ngar er sel most glorious job er a chelsel a PPUC. Ngak a mesaod er tirke el ngar er a water and wastewater operations. They got a stinky job. E mera el tekoi a sadoi, tirka a chebuul, you know. Ng locha mo diak loureor a isngir. E aika fact. They're the ones who are there and make sure el uaseng, you know, kede mla mesterir a bkul a rael el oba sel snake er tir, sel bo le ngar er ngii a issue er a sewer line. Di ng diak desterir sel oureor er a rebai Ngemelachel. Diak de mesterir aika el pump stations. Diak desterir el omekall aika el torak el dirrek el di oumask, you know, el oltak er sel kuk down a pump station. Diak dobes er tir. We're not talking about them. Dirrek el diak dobes er tirke el kuk locha ngar er a, kede mla mo osoes e se er a rengud el mla meloched a token er kid. Me kede mekall el mei er a headquarter el me mechar a token, tirke el ngar er sel smile el me receive er kau e mla ududem e rullii a token er kau me ng sebechem el lmuut el mo mekeredii a dengki er a blim. PUC, ng kombalii er kid. It's a big organization. E betok a ungil tekoi el loruul. Kmal betok a ungil tekoi el loruul. Ng di a kumerang el uasei a moktek er kid a kemam el ngar tiang a, things could be better. Things could be better. E sel ngar er ngii a lengelel a beluu el ngar el meskemam, ng diak el sebecham el di lmuk. Ngar er a chelam el ochob aika el issue. Ngar er a chelam el osiik a rokui el techall me kede mesmechokl aika el issue. Why? A PUC a kombalii er kid. E provide a service el mei er kid. Ng kmal important aike el rokui el tekoi el loruul a PUC. A ngar sel self declaration er ngak e Mister Sadoi me a beluu er a Belau, e soak el mo include er tirkang el kengei el bo el theme er kemam el teim el senators. Kuk kemam, aki mla declare er chelecha el rak el year of transparency el kuk kemam el teim el senators. Le a kumerang el uasei kemam a oumerang el uasei a transparent el government is a healthy government. El a kmal mo ungil a healthy lifestyle er kid. Me aika el rokui el issue el dosaod a di ultuil er a tekoi er a transparency. A kumerang el uasei el transparent a rokui el tekoi er a chelsel a PUC, e ng diak a omesodel er chelecha el taem. Kmal diak a omesodel er chelecha el taem. Kid a mla oba bebil er a issue. Ke medengei el uasei kede dirk mengiil er a urerel a Office of the Special Prosecutor. Aika el issues a ki bla mengal mo er ngii, even as far back as, I wanna say, May of last year. Me ng aika diak el ketengam el mesaod. Ng ngar er ngii a babier el milluches el mo er ngii. Dirrek aika el issue a ki bla mengal mo er a office er a public auditor. A ki mla meluches el mo er ngii. Like I said, even back to the middle of last year. Ng diak di el chelecha el sils e ki mo saod. Kmal tmei a renguk el uasei a chairman er a CIP, a tengakl el Senator Skebong, is taking this issue seriously and taking action el kirel. Kid a mla mesang el mengedecheduch er a session er a Senate, kede mla mesa babilngel. Dirrek el mla mesa direction el bla set er ngii a tengakl el President er a Senate el Hokkons Baules el kirel a issues er a PUC. Ng kuk mla er sel statement er ngii el mera el newspaper a couple of days ago. Me ak kmal looking forward to good things to come. Ng soad el mer tiang e kuk mesaod a ikel kmal ungil tekoi el bla lekedmokl a board me a management er a PUC. Ngak a dirrek el ua tirkang, ng mla mo chetik el mekngit el chad. Ng mla mo chetik el mer tiang e di mesaod a kora mesaod a ikel kora chad el olengesonges, ngera ngklel. Ngak a dirrek el soak el mo number one el sembukir a PUC. Me a lechub ak mo number two. Ng di ak dirrek el kmal looking forward to a chairman er a JGA a lsebechel el kuk Lokedongii a special prosecutor el mei, me ng lekuk kora saod a urerel. Ng dirrek el ta er a issue el kumerang el uaseng kid a medengei el se kede ousbech er tia el obis, kede fund er ngii. E ng ta er a ikel tekoi el doba el kora mengitakl er ngii er a beluulechad me a regionally el uase we're a transparent government. Why? Because we have the Office of Public Auditor, we have three radio stations, we have two newspapers, we're actively engaged. Me a ta er aikang a dirrek el Office of the Special Prosecutor. Why? For transparency and accountability el mo er a rebeluu el which tia el government a represent. El kirel omtechei er tir me ak kora di nguu el mo er seikid e kmal oureng a sulem e Sadoi. Me a rokui el chad er Belau el mla er ngii a techerir el listen in. E kid a di melemolem el oureor el mo er a ikel kora el kuk bab el sebeched. E a kuk me subject er kid er chelecha el sils a PUC. E kmal betok a ungil tekoi el loruul a PUC. Kede kuk di melasem el uase a lsebechel el lmuut el kora fix a ikel telkib el orngesonges. Me sei kid a kora mle moktek er kid er chelecha el sils, ak kmal oureng a sulem me a rokui el chad el mle sebechel tune in er tia el program er kid er chelecha el sils. Kmal mesaul.